right, welcome back, my people. Na still the Good Morning Naija show. We still catch out for here. Now we wan enter the conversation wey dey on ground. Yeah, we don dey talk am. As we dey open, remember say we dey talk am say blame game just dey fly up and down. It is not me, it is him. It is not him, it is me. The matter just dey long, but we dey here to break am down as e be. The conversations wey dey between federal government and state government of who dey responsible for the situation of things of the citizens, the way things dey hard, hardship, poverty, insecurity, plenty, plenty things. And they don dey point now, say, "It's not me, it is him." So federal government dey talk say na state government. State government don come out, talk their own, say na lie. This thing wey federal government dey talk so, no be dem, no be governors hand e dey. Say the matter dey come from up. That na why their hands sef dey tied. Well, no be me dey talk the matter. We get a better report wey dey on ground. So una go hear wetin the governors dem carry their yarn chopping mouth talk on top this issue. And then we also get better guest wey go follow us look the thing as e be. He na lawyer, he na person wey sabi the work well, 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 well. And he go follow us break down some of these issues wey dey cause these conversations to come up. Na Oga Liborous Oshoma, na him go follow us down for here inside studio. He dey with us. But before we enter am, make we sharply watch this report. When we come back, we go follow our guest yarn. And you sef wey dey watch us, you dey part of this conversation. So make we check this report out. The Nigeria Governors Forum, NGF, on Saturday talk say the claim wey federal government dey claim say na states wey dey responsible for the rise in poverty rates for we country no get head and e no true at all. NGF bin talk this one in response to wetin the Minister of State for Budget and National Planning, Clement Agba, bin talk as e take concern poverty rate for Nigeria after the National Bureau of Statistics, NBS, bin report say over 133 million Nigerians, that is 63% of our nation population, dey live in poverty. Na im Agba come talk say na governors' misplaced priority dey cause this matter so. Agba talk say 72% of Nigeria poor citizens dey live for inside rural areas wey governors dem bin abandon because dem go rather put their mind for how to do construction of infrastructures, that is to create bridge, airports for inside cities and state capitals, instead of how to find ways to improve the lives of the people wey dey those rural communities. Poverty, at least 72% of poverty is in the rural areas. So you see, the issue is not about availability of money, but it has to do with the application of money. And from our demography, it shows that the greatest number of our people live in the rural areas. But the governors are not working in the rural areas. Right now, 70% of our people live in the rural areas. They produce 90% of what we eat. And unfortunately, 60% of what they produce is lost due to post-harvest losses. It does not get to the market. I think on the federal government side, we are doing our best, but we need to push that rather than governors continue to compete to take loans to build airports that are not necessary, where they have other airports so close to them, or governors now competing to build flyovers all over the place, and we applaud them. They should concentrate on building rural roads so that the farmer can at least get their product to the market. After Agba talk this one, na im NGF for one statement wey Director of Media and Public Affairs Abdulrazak Bello Barkindo bin release, come talk say laye, no be dem dey cause poverty for Nigeria o, say na the failure of the federal government to provide security for the people, especially as dem allow banditry, kidnapping and terrorism to continue across the country. Say na there these problems dem result as plenty plenty poverty wey country people dey face today. I sure say that report don help you to understand the matter wey be say we dey touch light proper proper. You don see as e take go, abi? All right, so we get inside the house with us Oga Patapata wey be say na lawyer. He himself sabi fight matter wey concern human being, dem say no, I go dey fight for people right and all that. Im na Oga Liborous Oshoma. He dey with us inside the studio. Oga Liborous, good morning and welcome. Thank you. Say you make out time to come in flesh and blood. Make we see you with that korokoro eye. Thank you. So make we go straight to the matter. First of all, Oga Clement Agba, wey be Minister for State for inside the economy matter, come talk say, you know, say na the governors dem, say na dem no dey do their work. Before we even go down, we could go straight to wetin Oga Buhari talk. He say state governors dem no dey let money reach local government dem hand. Kiakia. So I for like make you start am from there, so that we go dey progress dey go. How you see that talk? First and foremost, I go say, I disagree completely with federal government, and I completely also disagree with the state government. Okay. Okay. For which one, for the local government matter, say they need to look money? But we don't just allow my disagreement first. Okay. Then we go progress on to progress on why I disagree. Clement Agba na my senior brother. I know him. He be commissioner before for Edo State. Commissioner for Works for Edo State. So now he be minister. So anything wey he accuse states of, na the same thing wey dem do when dem be commissioners. Okay. Wey dem do when dem be commissioner, because nothing different now. We don dey complain about this structure, Nigerian structure. Say governance na from bottom to top. Buhari say na from top to bottom. So, no be, what do they call am, executive orders or knee-jerk amendments, no be you go take solve the problem. Now, when dem don dey comot for office, now dem come remember say na governor no dey let money reach down. Democracy wey we dey, the kind of system, federal system of government wey we dey practice, governance suppose start from local government because na dem dey closest to the people. To the people. True. And the only way wey governance go take start from local government, that money wey local government need, no be say somebody go carry am go up first, then come share reach down. Na local government suppose gather am. That na where I disagree with the federal government. Local government na im suppose gather am. Now come give state like a form of tax. State now go come pay to federal government. But when the federal government become elephant, and the elephant now come dey blame grass cutter. The grass cutter, e no even get voice. The elephant and the antelope, na dem dey fight now. Make I tell you the revenue sharing for Nigeria, 100% revenue. Okay. Federal government go take 51%. Then dem go share out of that 51%, and e now remain 49%. The state government or the states, remember, federal government na one oh, yeah, one. Yeah. Dem take 51. Then dem go come share 23, give all the states. All the states, okay. Then out of that 23 now, e remain 21. 49 minus 23. Yes, e remain, 26. Yeah, e remain 26. The local government go come share 21. Okay. Then dem keep 744 local government. Yes, then dem keep 4% as ecological fund. So make dem save am for ecological situations. So federal government also don offload most of their responsibility. Dem don privatize them. So you find out, like airport, for example, aviation, we no even get one airline wey we say, yes, na we dey manage, but we dey collect money from airports. Instead, we dey collect. But yet, federal government, you know, collect everything there. If you go America, for example, the San Francisco International Airport or the Atlanta International Airport, wey all of us know, na the local government dey manage am. Oh, wow. Yes. Okay. The local, na dem dey collect all the taxes. Na dem dey collect. So the state, no, I no even dey talk about the federal authority na to manage the borders for the airports. Okay. The immigration rules. Not the state, oh, I say the local government. Because this one, no be say dem tell me. I dey Miami, I sit down with the director of protocol for Miami International Airport. I put am on video, say, "Abeg, which people dey manage this una airport?" He say na the local government na im dey manage am. The Miami port, na the local government na dey manage the ports. So, Apapa Port, for example, na federal government dey manage Apapa Port. The last time they came to Nigeria, when they come get meeting on how they go take extend their services to Nigeria, all the people, Eko Hotel, na im dem for do the meeting. I dey there. All the people wey dem dey call, dem dey introduce from their team, na Board of County Commissioner from Miami County. So-so representative for Miami County. And county na local government. No one come from state. None from state. None come from federal. But our own team, Minister for Transport, so Honorable Senator, Committee on Transport. You know, so at the end of the day, when the federal government collect all the money, before e from top reach down, those wey dey pocket from the state, dey pocket. Those wey dey pocket from the ministers, dey pocket. Those wey dey pocket from National Assembly, dey pocket. When e finally reach the local government, that's why the governor go tell you say local government nothing dey, because in some state, in some level like Lagos State, even the function of the local government, when the constitution give them signage, advertisement, market rates, registration of death and birth, bicycle registration, na be the function of local government for our constitution. Yeah. Even the state don take am. They say, ah, na joint account. LASA, Lagos State Signage and Advertisement Company, that Lagos State government dey manage am. But that na the function of local government. So when the federal government sit down, dey criticize, say the state governors no dey let money reach local government. Wetin you just need to do na to ensure say governance now, make we decentralize power. Make the local government get more power. That time, me and you no go bother who wan be senator. We go dey more interested on who wan become councillor, who wan become local government chairman. Growing up in Bendel State, our plan no be to even comot for our local government go Benin, because the local government, as far back as 1977, I don't know whether you know the village wey they call Okpella, where cement factory dey. So 1977, they get pipe-borne water. The community people say, no, na chemical water. They no dey drink pipe-borne water. From water board, I no talk of overhead tank. So they prefer their streams. Public pipe-borne water. Yes, but they prefer their stream. 1977, provided by the state public utility board. Then for local government, then they get what they call chief inspectors of education. When they inspect schools. To dey check as schools dey go. If you remember, when you dey, yes. Yeah. I remember. They get sanitation officers, wey we dey call Iko Iko that time. They come house to house. So they dey go house to house, they check. They dey go restaurant to check whether you comply with sanitary laws. Yes. I agree. Yes. Those things no dey. As I dey talk to you today, na Lagos State no get public pipe-borne water. So, Oga, one thing wey we go ask, you know, people dey talk say this government don try by ensuring say at least money wey suppose go local government dey go to them now directly. Unlike before, wey be say they go pay to the states, and the state go come give. That na standing logic on his head. Wetin dem do? But no other government do am. Dem do am. See, make we know you meet problem, instead of you to solve am, you bypass am, take am pass back. You say, oh, we don try. Make I explain to you. All those money no dey reach local government directly. So how e dey move now? The money dey come to states. The states sign wetin they call joint accounts with the local government. So at the end of the day, the state now go still share am for the local government. Like some local government wey federal government no recognize, like for Lagos State, local development area, government no dey send money directly to them. So, but when they gather all the money, they go share am to everybody. Wetin the problem be say, you no need, federal government no need to first, in the first place, take the money, go up. Okay. You get situation where somebody say im dey Zamfara, im no dey drink alcohol, im no wan take hand touch am, im no wan take eye see am. Yeah. See where you dey go. Yeah. Okay. But e get VAT wey they dey collect for there. Yes. But im dey collect that VAT wey dey come from that thing wey you dey forbid. At the end of the day, e dey create lazy states. So now the local government turn to salary paying agencies. And then the state governors also go now begin to embark on projects wey no suppose concern them. Make I give you instances. Okay. Okay. State governor go collect money. As he collect money, you know say the State House of Assembly now na appendage of government house. Because they work together nowadays. So na governor go determine wetin he wan do. In some cases sef, the motion for the week When dem go move, dem go carry am go meet Governor Sunday to check say whether, how far, which one you wan make, e go say, okay, this one go fly, this one no go fly. So at the end of the day, the governor go sit down say, okay, this local government no vote for me. Dem no get project. All these people na my people. Na here we suppose concentrate. So, but if na the local government dey collect their money by themselves, the people go insist say this development, because the local government dey smaller to manage. So everybody now go sit up, because you go look inward on how you go take generate the money. And when you generate the money, you pay to center, you pay to the state, the state pay to center. If you hear say our local government chairman, for example, all the money wey dem don gather from all of us, 16 billion, local government chairman chop am. All of us go march go. So, Oga, wait, e no far. Oga Liborous, you been talk something now, say dem create joint account. Yes. State and local government. Yes. So if the money dey enter joint account, and local government suppose know wetin dey enter. Yes, because and wetin dem suppose collect from inside. The local government chairman, because say local government now don dey so irrelevant. The citizens no dey put eye there. For local government, they'll say nothing dey here. Money no dey. So even for local government election, we no dey interested because after all, nothing dey there. How much dey come? So na for boys to dey move around. Na for only Lagos, Port Harcourt and some places, na dem dey even dey gather money, and no be all. So when the money enter joint account, yes, the chairman dem select you put there, no be say people elect you. Na wetin dem give you, na you go take because of the structure wey bring you there. Okay. But if the local government dey effective, no one person go sit down say na this person turn to go be local government chairman or councillor. All of us go dey more interested because we know say if we no get good chairman, that local government, all of us go suffer there. So, Oga, this So even road wey local government suppose dey do, yeah. Now na state dey do am. In some cases, we go dey call. I tell you say Clement Akpa na my brother. We go dey beg am make una talk to honourable, make minister make e come help us start this road from this village to this village, because na only federal government get that kind money wey dem go take do that kind road. So even when federal government give state government money, we no dey hear again because everybody dey look federal government. Let the federal government come to our aid. Let the federal government come to our aid. What we have is a big local government and the president be local government chairman. Oh, wow. So, Oga, I haven't established now, talk say, you know, the money suppose come from bottom, you know, spread to the up. Make we look at this argument wey don dey between the states and the federal government dem. As the state government now don talk say, una dey leave projects wey una go do wey go impact really in the life. Federal government now dey tell state government say, una don leave the things dem wey suppose impact actually on your citizens dem, go dey do other project dem. Meanwhile, the state governors now come dey tell dem say, no, na una failed promises and the insecurity wey una make sure say e strive, na im dey cause the problem. So make we look am from, first of all, on the accusation of the federal government. Federal government don talk say una leave the things dem wey una suppose do, because if you look am, some states go say, I be civil service state, so nothing we fit do about am. If dey any state wey no get mineral resources wey dem suppose enhance to ensure say dem help for the development of their people? If you look the exclusive legislative list, 63 items there. Na wetin federal government only, including mineral resources, federal government only dey legislate. Okay. Then you get about 31 items for the concurrent list when both federal government and state government. So for that list now, you get about 94 items wey federal government go legislate on. Ah, very well. 94. So states, out of these 94, states fit just talk for only 31. And if state talk put and federal government talk put and dem conflict, na federal government own go supersede. Stand, yes. So when that kind thing dey happen, I dey tell you now, e dey create weaker states and weaker local government wey go dey at the behest of the federal government, at the mercy of the federal government. So now, security, for example, when Amotekun, because I dey like use example wey people go relate with. E dey okay because our people sef need to understand. Yes, so they need to understand grammar. Matter dey be. When Amotekun starts, federal government dey argue say no, Amotekun no fit carry arms. Dem no fit because dem no get the power. Yeah. State government say no. Na we be the chief security officer. Na we go know. Na we suppose know how our area be. You no go know am pass us. They argue back and forth, back and forth. At the end of the day, Amotekun no dey carry am. Even though hunters, civil defense, dey carry am. So na federal government still dey provide the security. Na federal government go provide police. Na federal government go provide army. Na federal government go provide civil defense. Na dem go provide custom and whatever. So at the end of the day, if you need more police, for example, you beg federal government, say, "Abeg, give us more police." You go fit only employ your own, like Lagos Neighborhood Watch, when their own na to look around. If they hear tar, they go take off. So in cases like that, but when you go other country, you go hear say this na sheriff, Yes. na local government. Local government, yeah. This na LAPD. You even hear so county police. Yes, na Los Angeles Police Department. Yeah. This na FBI. E get where LAPD go reach, say, "Ah, we need support from federal." Federal go come. Because the LAPD now, they understand their local environment. When they come, they go say, police go tell you, say, "I don live for this neighborhood all my life. So I know where the criminals dey, the bad guys." But here, you go transfer policeman from Argungu to Ikakpamre. When he reach there, he no know anywhere. So in other words, you hold federal government accountable for security issues. Yes, but the state government get their own inside, oh. Okay. So with that, it create leeway for the state government. When the state governor wan punish you and I now, he go call commissioner. You know, they remember at that time say commissioner no dey answerable to am. Say, "Commissioner, I need you to deal with Edewor." You go hear say this place, they don cordon am off like say one big terrorist dey here. Ordinary Edewor like this. But when e reach to protect community, they go tell you say, "Ah, I call commissioner tire, he no answer me." So this na politics they carry us play. And then, yes, and then some people go now tell you say, "Look, if you create a state police, governors go use am take pursue opposition." Yeah. But we get state police for Lagos. LASTMA na state police. No be road But because the, Yes, na police arm. Na police arm of they carry gun. They no dey carry gun. That's traffic offences. Na police work. So LASTMA na state police, anyhow you wan call am. Okay. So, but you see say in some cases, I don dey car, dey go somewhere. I dey hear for Wazobia FM that they announce traffic dey Third Mainland Bridge, road safety don reach there. They dey call LASTMA, make dem bring their equipment to come assist them. Instead of LASTMA to call federal government wey dey work pass them, na the federal government now dey call the state, say, "Come help us." Because the states, na dem understand their local environment. So they invest more in managing the traffic. And na there they also dey draw money from. Federal government go only give you few. That's why consistently we go say police no reach, police no reach, police no reach. But you know, truly, they no plenty for number. Exactly, because the states, when understand their peculiarity, also need to employ police. When Oshiomhole be governor for Edo State, they create vigilante group. Every community get vigilante group when federal government, the state government dey support with something. So those vigilante, now they go get the first information when go now send to police. You even hear say Amotekun dey complain say in some cases when they arrest herdsmen or this criminal, hand over to police, the next thing, story go enter. The gist go change. So who we go hold then? Na the state we go hold, abi na federal government? So state now say they arrest somebody, they give federal government. The person, they no see am again. Okay. So in all of this, that is why for me, I say, I believe here small, I believe here small. But two of them, they need to sit down and stop to deceive Nigerians. Make we sit down, look this our constitution and say, e no dey work. How we go fit make people participate more for the process? Okay, Oga Liborous, looking at wetin the governors been talk with the point and give federal government, say the failed promises, na im also dey responsible for the rising poverty level for Naija. Say na federal government promises wey dem no do o, na im dey contribute to the fact say people the poverty level dey rise. The federal government political party is different from the state governor's political party. Not the same. Some no be the same. Well, oh, na the same. For non-APC state. E get one wey never be federal government before. Okay. So all of them na the same. Except APGA though. E no be, yes. But e no be say, oh, when the party dey promise, dem come say, "Governor, go, go, go. You no be part of this promise." So na all of them Na all of them make this promise together. So, like Fela talk, if dem want to knock your head, na from back. So wetin dem do now, dem dey knock our head from back. So we go now leave the main issue of, you know, say people dey shout restructuring, restructuring, restructuring since. Now federal government don say no, na the state governors, na the state government, na dey make poverty dey. State governors say no, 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 na dem make poverty dey. Wetin all of them need to do na to sit down say we dey make poverty. We, all of us, na we dey make poverty dey. They go gree? Nigeria. Na we the people go tell them. That is why I dey tell them now. Yes. Say, Minister Clement Agba, my senior bros, he be commissioner before. Na the same thing wey dem do. Even though dem try, even though, yes, even though dem try, but na the same thing wey dem do. Na im dey talk say the state dey do now. The federal, dem don dey federal government. You know, this Nigeria too sweet. Okay, when you comot for, sorry, quickly, when you comot for office, when you comot for office, na that time you dey see all the bad, bad things wey those one dey office. You see Obasanjo, when Obasanjo write letter, you go think say na saint dey write letter. He had opportunity when he come, Obasanjo get opportunity to rewrite the constitution. But when he don almost reach 8 years to go, na that time I remember say, ah, things no dey okay o. So na the same problem we dey face now. Buhari don see say, ah, you know say Buhari no dey ever take blame. When dem say Buhari no fulfill promise, say no be me promise, na my party. Buhari no dey ever take blame. You no expect us to say yes or no, sha. No, na me dey tell you. Okay. Me dey tell you. You know, ask us, you know say he no dey ever take blame. Okay. So now, instead of Buhari to say, my party don fail the people, the restructuring wey we promise, we set up El-Rufai committee, and El-Rufai truly recommend am say make governance start from bottom to top. Me, I tell them say no, top to bottom. Now I don find out say all of us fail. He come shift the blame comot for federal government hand, say no, na state governors na dey cause am. But meanwhile, na all of them. All right, country people, make we let una know say phone line don open. I know say you go don want chook mouth inside this matter. I know say some people don dey say, "Oga Bros, that thing wey you talk, e get wetin I wan ask you inside." Time don reach. Phone line go begin show for on top of your screen now. Begin call us, make we know how this matter take do you for body. You fit send WhatsApp message too, we get just small time to use attend to your WhatsApp message because Oga Bros dey here kponkpon with us. So use put mouth for any question wey e be say you go ask, and e don ready to answer your questions well, one by fellow. And then we get, Okay, this one wey this person send, e say, "Until we change Abdulsalam Abubakar constitution before everything go dey okay." Im name na Sikiru. I wan understand if you understand the angle wey im dey come up. But before you go respond to that one, make we take this caller. Miriam dey call us. Miriam, good morning. Miriam, good morning. Good morning, people of God. Good morning, sister woman. Welcome. Barrister Oshoma, good morning. I hail you, Miriam. In fact, I'm a very big fan. Thank you, thank you. Everything you said, in fact, you said it all. Anything I want to say now is an addendum, according to my sister, Bre Bre. May God bless you. Thank you. And this is a lesson to us, the electorate in Nigeria today, to use these things that you have just said today to learn a lesson. As 2023 is just 3 months away from now, even less than 3 months, we should use it and learn a lesson while choosing our leaders wisely. If only we can wake up and make the right decision, forget about tribe, religion, and so many other things, and equally look down on our grassroots. I mean, the local government and the House of Assembly members. I think we will go far. God bless us all. Thank you, Miriam. Chima dey on standby. Make we sharply take Chima, you dey there? Yes, so good morning. Good morning, Chima. Welcome. Good morning, Pedro. Yeah, we dey hear you. Good morning to our chairman wey dey the house. Yes, so go ahead. Chima. Wetin I wan talk be say, make we change our, make we just get good leader. Everybody should have his voter's card. And let's change this people. We have a very good leader. That's all we need. Thank you. That's what I say. Thank you. Thank you, Chima. Okay, thank you very much for that one. So that WhatsApp message wey that person been talk about Abdulsalami So we get people wey be say leaders wey get the mind to really say they wan work towards the change of our constitution. That na one big problem wey be say we get. Yes, dem dey, but dem no dey near office. How we go fit make sure say we get those people? See, oh, you see, sorry, that's because of this caller. Make we just take this caller before you respond. Hello, Apollo. I dey greet una. Good morning, oh. We greet you. Apollo, good morning. Oh, yeah. Sharp, sharp. The barrister don talk the better thing wey dey there. We don listen to am. You understand, ba? The barrister, wetin he talk na correct thing, because that time wey we dey small, you see this school of the thing, all the supervisor of school and sanitation of the thing, all of them, the thing dey dey good, the thing dey go well well. But now wey government come carry the whole thing for head, they no gree give the local government and the other people to do their own work. How you expect say they carry somebody go put there? Anything wey they give you, na you go collect. Person wey hold big yam, hold knife. If you carry the knife on near your hand, you no go comot your hand. So the thing be say, barrister, you don talk the whole thing. If this country would do, people like you, if dem dey for government dey, we go enjoy am well well. May God bless you. Thank you. Thank you so much. Amaka, Amaka, you dey there? I do. Oh yeah, now go ahead. Welcome. Good morning. Good morning. Good morning, all. Good morning, Amaka. I like wetin our lawyer do for us this morning. Thank you. At least e don make us see the real problem wey we get. No be say na for federal government. Our problem na from root. If only we can start from the root, so that we can see the common man. The common man will participate and see how he go take better him own environment before he go proceed to the state and federal. I like wetin you do this morning. God bless you. Sorry. Thank you very much, Amaka. Make we just take Olisa quickly. Hello, Olisa. Good morning. Good morning. Good morning, Victor. All right, go ahead. The thing wey you talk, if people can reason in this Nigeria, most especially in this Lagos, because most people that they born in 80, they don't enjoy our, they never enjoy government. But being having godfather, that what is killing our political something in Nigeria. Most especially like Lagos like this. Okay. Where they will appoint you, put you. Okay. Maybe they bring you come from one any bad place. They put you, appoint you. We can't enjoy local government something. We can't enjoy councillor. Like our area now, we have councillor, but the councillor anytime they go say, "Oga," they call am. Anytime they go say, "Oga," they call am. How can we enjoy the government something in Nigeria? That's my contribution. All right, thank you very much, Olisa. Make I sharply read some messages wey dey here this morning. Well, the conversation don dey as people dey yarn am as e be. Okay, this one say, "Good morning, Precious and Edward. Please, things of government can never change." Na wetin this person dey talk, because Nigerians not know our rights, talk less of our left. Na wetin this person dey talk. Sent by Baba Ibeji from Dopemu Agege. Na wetin Baba Ibeji dey yarn. Make I see whether I fit read some other ones wey dey here. They say, "Oga Oshoma, this same thing wey you dey talk now, na wetin Oga Keyamo dey talk until when he enter government, begin chop. He hope say if you sef enter government tomorrow, you no go talk, you go talk like this continue." Name na Austin from Enugu. So it brings us back to that question: how we go use know the right people to vote them in? Oh yeah, now. Oh yeah, now. You see, no, everybody no suppose dey government. Okay, some people suppose dey outside. Some people suppose dey. You know, sometimes when people dey tell me, "I pray for you to enter government," like when that woman talks, "When people like you dey inside government," I dey laugh. People like us, people like us, people like Festus, then God create them to be like watchdog. Okay. To be like watchdog. But greed, greed and non-contentment, na dey carry many people say, "I make I enter government," because you sef wan begin dey chop. They see Nigeria like house wey wan collapse, make everybody grab your own before e collapse. Before e drop. But they forget say if e collapse, na all of us head e go collapse put. So all of us no suppose dey government. Government now for people na make I go there, go make money. Until now, we dey talk about election, everybody concentrate on the president. Yes. Exactly. Yes. Nobody dey bother about people wey wan make law. Na wetin my question be na say this legislature wey go change the constitution. Nobody wey dey bother about this law, wey this constitution we dey talk about. Yes, wey we dey talk about. Who go change am? Nobody dey bother about those one. We just believe say one man go just come, he go just carry magic wand, he go just say, "Vroom, let there be light." You feel say people know say the power to change that constitution no dey the hands of the president? They know. People know. People know. Because they just dey look the president. No, people know, but like I tell you just now, na local government system na we dey operate. The president na the chairman. Okay. So everybody now dey look the chairman. They believe say the chairman is all powerful. Okay. But when, you know why I say people know? When Saraki be president of Senate. Of Senate, yes. You see how Saraki give president running battle. Exactly. People, now the people begin to talk say that Saraki be the problem of the country, and I know make the country no move forward. But thank God say Saraki comot, Ahmed Lawan, Enter. Let the ayes have it, come enter. Now the ayes are always having it. So then Have now the that ayes changed anything? Because they're always having it. That is why nothing go change. Once the president say, "This is the way I want it," you no see where for Senate, they take votes. The nays had it, but the Senate president They gave banged it to the gavel, ayes. Say gave it to the ayes. So that is why today that they call it the ayes have it. So, but the people no understand the importance of people when lawmaker in democracy, the lawmakers are very powerful. They go, na them, they determine whether you go move forward or you go move backward. They make laws for order and good governance and not to legislate. But in them all crazy, but they are two different of government. Them What we are operating is not democracy, but them all crazy. Hey, Oga, Oga, this table wey dey shake like this, time no go dey, no So go let you shake for am them finish. all crazy. You go fit come back next time. I Abeg. don't worry, I dey at your service Thank you. nationwide. In them all crazy, the lawmakers, they pad budget. They dey more interested in constituency projects and oversight than making laws. And that's why you go hear say they share money and the ayes have it. In democracy, the law dey supreme. Okay. But in democracy, the politician is supreme. I go hear And honorable that off is the mic. why, yes, oh, that's why people, when you suppose they call honorable, you dey call them honorable. Honorable. In democracy, you go hear say the judiciary and lawyers go stand to uphold the law. But in them all crazy, na the lawyers dey help the people how to disobey the law. law. In democracy, the people go question their leaders. But in democracy, the people go defend their leaders. They are in chain. They love their chains. And they will defend their leaders. So that is why somebody will tell you, say, Nigeria no go ever move forward. The constitution where we dey amend, they patch, they patch. So Yes. they decree am into existence. Decree 24. Now decree the constitution into existence. existence. The military just look, Abacha, they want transmutate from military to Agbada. But, you know, thanks to that Indian lady. And today, when Abdulsalam come, come, they just quickly hurry up, put something am together, together. say, even Obasanjo, when win election, no see the law when he want to govern. So, but when he come, the people, when they shout, "Sovereign National Conference, Sovereign National Conference," if you remember. But when they come appoint them into government, they say, "No, we don't get National Assembly now, no need for Sovereign But we National." get one during But the people, Jonathan time. the people, wait now, the people when suppose insist, say, "No, this law, we must sit down and truly Check am well. check am well." Instead, we begin to divide ourselves. When election reach, you dey hear power shifts. Power has never shifted to this side. Let it shift. And Jonathan ruled for 6 years. When he don't see say the overwhelming campaign against her, he quickly confab together. Say the people when also this APC, when they dey government, when they dey opposition, they do pro-NARCO conference, if you remember. They come out with a law, a document. But because of the hunger for power, they enter into alliance with people when no believe in their pro-NARCO movement. So now they don't dey power. That document don dey gather dust. When they come up for office tomorrow, now they go come dey tell you how government supposed to run. Because the people when supposed they insist on the right things, some of the hunger Don't make them enter don't make inside. them. That's why they wait for people. Somebody go say, I say, "No, this election, this," I say, "Look, go some villages. You go know say the money na go say determine the election." Wow. So until those of us when go school, when know, begin talk to those when no know, and how e suppose be, and wetin be their right, their duties and obligation. Nigeria, every 4 years, we just come sing slogans, change leaders from one chop and chop group or tribe to the next chop and chop group. nothing go change. All right. Thank you very much, Oga Liborous Oshoma. At least you don help us answer some questions, and Naija don see am as e be. Well, the conversation e no go finish. We go still carry Oga Liborous come back, make e come help us dissect some other things. Remember say we still get Football Republic on standby. Buchi don dey to tell us wetin dey happen for there. And in celebration of World Soil Day, this better report today, make we just see as that one sef be, so you sef you go understand every. We dey come back after this one. Check am. Soil na wetin dey provide most of our food, and e dey very important to our planet's life support system. World Soil Day, WSD, dey hold every year on 5th of December, and na means for us to put our mind and attention on top the importance of healthy soil and how we fit to find way take encourage management of soil resources. The theme for this year World Soils Day 2022 na Soils, where food begins. E dey aim at how we fit to raise awareness of the importance of maintaining healthy ecosystem and human well-being by to address the challenges wey soil management dey face and how we fit to increase soil awareness and encourage societies to improve their soil health. Soil nutrient loss na one major soil problem wey dey threaten nutrition, and e dey recognized as matter wey dey among the most important problems for global level as e take concern food security and sustainability around the world. For the last 70 years, because of this matter, level of vitamins and nutrients wey dey dey inside food don reduce wella, and e dey estimated say 2 billion people around the world dey suffer from lack of micronutrients for inside their food wey dem dey chop. This one, Oyinbo dey call am hidden hunger because e dey difficult to find am. Soil degradation dey also reduce soil ability to support crops. Some soil sef dey very toxic to environment, plants and animals. Some soil dey also